Ҫирӗп ҫемье никӗсӗ мӗнре-ши? Ачасене тӗрӗс воспитани пама мӗн пӗлмелле? Ҫак ыйту хуравне Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнакан Адюковсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Кировра иртнӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑх ҫемье конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫемье ҫирӗплӗхӗ чи малтан юратуран, тӳсӗмлӗхрен, килӗшӳпе ӗҫченлӗхрен килнине асра тытаҫҫӗ Адюковсем. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсене те ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Туслӑ ҫемьене Чӑваш Енре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем «Ҫулталӑк ҫемйи 2013» конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Килӗшӳне упракан Любовь Германовна шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет. Ачасене тӑван халӑх йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине упрама, аталантарма хӑнӑхтарать. Кил хуҫи Александр Андреевич вара физкультура учителӗ. Ҫавӑнпа ҫемьере пурте спортпа туслӑ. Адюковсем район, республика шайӗнче иртекен конкурссемпе ӑмӑртусене час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче вара Чӑваш Ен чысне федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӳтӗленӗ. Фестиваль Киров хулинче иртнӗ. Пултаруллӑ ҫемье конкурса тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Жюри членӗсене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ. Эпир ӗнтӗ мӗнпе тӗлӗнтерес терӗмӗр-ха? Пирӗн Елчӗк районӗнчи халӑх вӑл питӗ пултаруллӑ. Темӗн те тума пултарать. Хам тӗпчерӗмӗр-тӗпчерӗмӗр те пирӗн мӑн асаттесем кӑҫатӑ йӑваланӑ пулнӑ иккен. Ҫак ӑсталӑх вара пирӗн ҫине те куҫнӑ пулӗ тесе шутлатпӑр. Адюковсем хальлӗхе пысӑк кӑҫатӑсем йӑваламаҫҫӗ, пӗчӗккисене ҫеҫ ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене жюри членӗсем хапӑл туса йышӑннӑ, пысӑк хак панӑ. Сцена ҫинче Адюковсен хӗрӗсем те, Катя, Юля тата Маша, хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытнӑ. Ку конкурсра ытларах ҫемьесем асра юлчӗҫ. Вӗсем пурте пултаруллӑ пулчӗҫ, пурте пурте хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Адюковсен ҫемйинче чӑннипех те килӗшӳ хуҫаланать. Сцена ҫинче те пӗр-пӗрне куҫран ӑшшӑн пӑхса калаҫрӗҫ вӗсем, сӑвӑ каларӗҫ, юрӑ юрларӗҫ, ташша та ячӗҫ. Йӑлт килӗшӳллӗ. Жюри пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх, Адюковсем пысӑк балл пухса «Ҫемье ӗҫӗ» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсене хаклӑ парнепе тата дипломпа чысларӗҫ. Чӑваш Ене Адюковсем тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Вӗсем малашне те конкурссене хутшӑнас тӗллевлӗ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.